Bienvenidos a un nuevo video. Esto es Motor Time. Bueno, pues estamos yendo a un evento 4x4, el cual creo yo que estará muy interesante, porque estamos a unos días de haber pasado el huracán Delta. Entonces todo estará mojado, inundado, enlodado, todo lo necesario para probar esas máquinas 4x4. Así que este evento yo creo que estará muy divertido. Así que vámonos, nos quedamos de ver con nuestro amigo Andrés Sosa. ¡Vámonos! ¡Vámonos! Bueno, pues ya empezaron las categorías y vamos a ver. Bueno, esta es la categoría semi modificados.
veamos qué tal. Alexa, ¿estás viendo? Chuy no te oye con el radio. Yo creo que tira esa madre. Tell me how to think. Lay me on your riverbed tonight. Estaba taller de Besaurio y voy yo. No mames, ¿eh? Ah, ¿el Besaurio? El SN2, güey, yo soy de MX2, güey. Sí, me das un manda. Sí, es un montito, sí. Bueno, nuestro... Primer caído, este vehículo pues ya reventó su llanta y toda su barra de dirección la dobló. Al menos no fue nada grave. Bueno, el calor ha estado a full, un bochorno rico, exquisito, el ambiente muy ameno. Este evento 4x4 la verdad es que está muy agradable y se le está pasando muy bien, solo que el calor está a full. Ahí está, sí pasó. Bueno, pues ahora sí nos vamos con esta categoría que es modificado.
estuvo muy bien el evento, divertido, muchos autos que se rompieron, pero pues parte de la faramaya que está por acá. Así que esto fue todo. Motor time. Tarde. No, estaba acá hace rato.